Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika arhamar rahimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, adada khalqihi ta'ala wa rida nafsih, wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Allah bika asbahna, bika amsina, wa bika nahya, wa bika namut, ilaika nusyur. Allahumma la mani'a lima a'tait, wa la mu'atiya lima mana'at, wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghith, Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghith, Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghith. Aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. La ilaha illa ant. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Jemaah kekasih Allah yang dirahmati Allah sekalian, kita sorot lagi surah Asy-Syams ya, karena kebetulan Imam juga baca surah Asy-Syams pagi ini, sama dengan kemarin ya, pasangan Asy-Syams dengan Ad-Duha. Kita lihat dari sisi lain barangkali ya. Penekanannya di sini ayat 9 dan 10. Surah Asy-Syams ayat 9 dan 10 ada kaitannya juga dengan suratul Asr. Bila kita kaitkan dengan suratul Asr, dia ada sangkut pautnya ya. Halaman 595. Untuk ambil berkat, sama-sama kita bacalah surah Asy-Syams ini. Surah Asy-Syams ini termasuk surah asas ya, surah asas. Itu maka selalu dibaca oleh imam-imam. Halaman 595, semuanya 15 ayat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Sadaqallahul azim. Allahumma ati nufusana taqwaha, Allahumma ati nufusana taqwaha, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Tajuk pentingnya di sini ayat 9 dan 10. Penekanan yang paling penting yang di-highlight di sini ayat 9 dan 10, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Seperti yang selalu disebut, ayat ini patut dibuat kaligrafi cantik-cantik, gantungkan di rumah, ajar sama anak, ahli keluarga semuanya. Qad aflaha man zakkaha, beruntung orang yang bertazkiyah, menyucikan dirinya, menyucikan hatinya, mentazkiyahkan nafsunya. Kalau dia mau bertazkiyah, tajuknya tazkiyah ya. Zakah tajuknya tazkiyah, membersihkan, menyucikan, meningkatkan. Kalau dia bertazkiyah, dia akan berjaya. Kenapa dia mau ke masjid? Orang itu kena faham, karena dia sudah melalui proses tazkiyah. Kenapa dia tak mau ke masjid? Dia belum bertazkiyah lagi. Dia terkait dengan waqad khaba man dassaha, rugi dan hampa orang yang bertadsiyah. Kenapa dia tak ke masjid? Dia tidak bertazkiyah, dia bertadsyiyah.
Kenapa dia tak baca Quran? Dia bertazkiyah, dia tidak bertazkiyah. Kalau dia benar-benar bertazkiyah, dia akan rajin ke masjid, dia akan rajin sembahyang sunat, sembahyang berjamaah tak tinggal, tahajud tak tinggal, duha dia ambil berat. Quran kalau sejus bagi dia sehari itu sedikit, sedikit bagi dia tuh. Orang benar-benar bertazkiyah. Semakin tinggi level tazkiyahnya, semakin tinggi motivasinya berbuat taat. Qad aflaha man zakkaha. Mereka akan meraih al-falah, keuntungan. Macam mana dia keuntungan yang dia raih? Ikut proses tazkiyah yang dia lalui. Kalau tazkiyahnya semakin mantap, al-falahnya semakin mantap. Kejayaan yang dihasilkan semakin mantap. Macam mana dia rugi? Waqad khaba man dassaha. Rugi orang yang bertazkiyah. Sembahyang berjamaah tercicir, sembahyang sunat berat sembahyang sunat, badan sehat, muda belia, tapi tak sembahyang sunat. Sembahyang berjamaah, ya ilahi, susahnya. Ke masjid, gelap jalan ke masjid, bersemak belukar jalan ke masjid. Waqad khaba man dassaha. Ini kemarin kita tak bincang macam ni ya. Ini benda ni boleh dibincang dari banyak aspek. Rugi. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Rasulullah SAW kita dah sebut bila baca ayat surah Syams ini, baginda akan berdoa, Allahumma ati nafsi taqwaha. Ya Allah, tolonglah saya berbuat takwa. Wa zakkiha, tolonglah tazkiyahkan diriku ini. Yang mentazkiyahkan itu siapa? Allah. Tengok ayat dalam surah An-Nur. Tengok ayat dalam surah An-Nur tentang tazkiyah, bahwa yang mentazkiyahkan itu Allah, bukan diri anda. Allah yang membantu. Walaula fadla alaikum ma zaka minkum min ahadin abada walakinnallaha yuzakki man yasha. Tengok ayat dalam surah An-Nur ya, tentang tazkiyah di sana. Bismillahirrahmanirrahim. Di awal halaman 352 ayat 21, di atas sekali ayatnya. Ya ayyuhalladzina amanu. Halaman 352 ayat 21 di atas. Boleh dibaca ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. آمنا بك يا رب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Ayat ini kalau tak silap disorot dalam khutbah Jumat yang lepas, atau Jumat sebelumnya. Tengok lagi teks khutbah Jumat. Yang penekanannya di sini, walaula fadlu alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Kalaulah bukan karena limpah rahmat dan kurnia Allah ke atas kamu, kamu tidak akan dapat tazkiyah. Yang mentazkiyah itu Allah, walakinnallaha yuzakki man yasha. Allah yang akan mentazkiyah orang yang dipilihnya. Kenapa? Andangnya sememangnya wallahu sami'un alim. Allah mendengar isi hati orang tu, Allah mendengar doanya, Allah mendengar kegundahannya, alim lagi maha tahu. Siapa yang benar-benar berserah kepada Allah untuk ditazkiyah, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, Allah dengar tu, lalu akan tazkiyahkan dia. Subhanallah, subhanallah.
Ayo kita baca lagi ayat ini daripada walaula fadlullah ya. Kemudian kita susuli dengan doa Allahumma ati nufusana taqwaha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha' ولكن الله يزكي من يشاء ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Tazkiyah ataupun zakah, ya tah karena belajar bahasa Arab ya. Zakah itu kata asalnya zakah yazku zakatan. Zakah yuzaki tazkiyah. Itulah karena belajar bahasa Arab kata Imam Syafi'i. Kalau tidak belajar macam mana nak faham? Di ini karena gunakan whiteboard, karena gunakan pen, ditulis, bukan disebut saja. Kecuali sudah faham, kalau disebut dia fahamlah. Zakah asal katanya, asal kata tazkiyah itu zakah. Dan sering disebut rata-rata bahasa Arab hurufnya 3 huruf kecuali yang ada imbuhan. Bahasa Arab ini bahasa yang kemas. Mungkin 90% perkataan Arab 3 huruf aja isinya asalnya. Tazkiyah asalnya pada zakah. Zakah yazku zakatan. Zakah diambil dari di sini. Kemarin ada seminar ya di ICC tentang zakat. Zakat itu diambil dari sini. Zakah yazku zakatan. Ma ma'nahu tahura wa nama. Makna zakah itu bersih dan suci. Bersih, suci dan terpuji dan meningkat. Bila orang itu dia bertazkiyah, dia akan meningkat. Cakap kemarin orang mukmin tidak mungkin menahan. Kalau dia menahan, dia tidak betul cara hidupnya. Kalau dia tidak meningkat, berarti tidak bertazkiyah. Makna tazkiyah itu antara lain meningkat. Kita kena belajar. Kalau tidak macam mana nak paham tazkiyah? Tazkiyah diambil pada kata-kata zakah ini. Zakah yazku zakatan. Az-zakah at-taharatu wan nama wathana. Bila orang itu mengeluarkan harta, bila orang itu bertazkiyah, dia melalui proses zakah juga, zakat, tapi bukan zakat harta, zakat diri. Zakat diri itu apa? Zakat diri itu tazkiyah. Zakat harta mengeluarkan sekian persen, sekian peratus dari harta benda. Kalau orang itu berzakat, dia akan bersih hartanya, akan bersih dirinya, akan bertambah, berkembang hartanya, dan dia akan dipuji. Subhanallah, subhanallah. Begitu juga tazkiyah. Kalau dia bertazkiyah, dia akan berkembang. Itu yang dikatakan tidak mungkin orang beriman itu menahan, tidak mungkin. Kalau dia menahan, berarti tidak betul. Karena dalam Islam dijanjikan bila orang itu zakah yazku zakah yuzakki tazakka, dia akan aflah, dia akan meraih kejayaan hari-hari. Hari ini berjaya, hari ini sembahyang jemaah full, dia akan meningkat. Hari ini sembahyang sunat rawatib full, dia akan meningkat. Hari ini tahajud tak ketinggalan, dia akan meningkat. Istighfar waktu sahur tidak tercicir, dia akan meningkat. Tengok di sini ya. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh, kalaulah bukan karena rahmat dan limpah kurnia Allah, tidak ada yang dapat mencapai tazkiyah itu. Ma zaka minkum min ahadin abada wala ahad. Seorang pun tidak dapat. Itu maka Rasulullah berdoa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Orang yang ingin bertazkiyah dia akan hafal doa ini. Dia akan faham. Dia akan faham ini doa Rasulullah. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha.
walakinnallaha yuzakki man yasha. Allah akan mentazkiyah orang yang terpilih di sisinya. Why? Kenapa? Wallahu sami'un alim. Allah dengar. Oh, orang ini berdoa, Allahumma ati nafsi taqwa. Suami berdoa, istri berdoa, anak-anak berdoa, satu rumah berdoa, Allahumma ati nufusana taqwa wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu maulaha. Subhanallah. Subhanallah. Sama juga dengan ayat suratul A'la ya. A'la, qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbih fasalla. Halaman 592. Yang tadi itu Asy-Syams 595, ini 592. Qad aflaha man tazakka. Bila orang belajar bahasa, dia ada zakka, ada tazakka. Itu perlu whiteboard ya, perlu proyektor, perlu whiteboard, perlu buku tulis, perlu pen. Kalau kepala saja dengar, telinga saja dengar, kalau lekat alhamdulillah lah ya. Qad aflaha man tazakka. Sukses, berjaya, beruntung, artinya dia meningkat terus Pak, meningkat terus tuh. Kalau dia tak meningkat, manakan aflaha. Qad aflaha man tazakka. Beruntung, sukses orang yang tazakka. Wa dzakara asma rabbih, kemudian dia berzikir, kemudian dia baru fasalla, baru salat. Nah, di sini digabungkannya antara tazkiyah, zikir dan salat. Nah, di sini dikaitkannya dengan tazkiyah, zikir dan salat. Salat itu nomor 3. Sebelumnya tazkiyah, kemudian zikir, apa itu salat. Kalau salat tanpa tazkiyah dan zikir, berarti tidak mengikuti aturan langkah-langkah yang ditetapkan dalam Al-Quran. Nah, kalau dalam surah Asy-Syams tadi dikaitkan dengan Al-Falah. Nah, kalau dalam surah An-Nur dikaitkan dengan Asy-Syaitan. Nah, tengok dalam surah An-Nur. Balik ke surah An-Nur tadi, dikaitkan dengan khutuwatis syaitan. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan. Wahai orang beriman, jangan ikuti jejak langkah syaitan. Dalam media ini mungkin kebanyakannya jejak langkah syaitan. Jejak langkah syaitan, jangan ikuti jejak langkah syaitan. Dalam media genggaman kebanyakannya jejak langkah syaitan. Kemarin dah disebut paling kurang bahaya media genggaman, paling kurang mempertingkatkan cinta dunia, paling minimum. Bila dia ingat dunia, tak ingat nak mati, tak ingat alam kubur, tak ingat Allah, tak ingat akhirat, tak ingat Al-Quran. Ya, jadi cantiknya ya ayat tazkiyah dalam surah An-Nur dikaitkan dengan khutuwatis syaitan. Kita baca lagi ya bagi yang buka Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. Kita dah cakap bila jumpa ya ayyuhallazina amanu, apa respon kita? Ya Allah, akulah ya Allah, sayalah itu ya Allah, istriku lah itu ya Allah, suamiku lah itu ya Allah, kami berdua lah itu ya Allah, anakku lah, menantuku, cucuku, kami, keluarga kami lah itu ya Allah. Begitu kata ulama. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan wa man yattabi' khutuwatis syaitan fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليه مولاها. Wahai orang beriman, jangan kamu terikut jejak langkah syaitan. Siapa yang mengikuti jejak langkah syaitan, syaitan itu hanya menggesa berbuat fahsya, keji, mungkar dan mungkar. Kalaulah bukan karena limpah rahmat kurnia Allah ke atas kamu, hendak selamat kamu daripada
gangguan setan tadi, kamu akan kamah, kamu akan ternoda, hati kamu akan kotor, pikiran kamu akan diracuni benda-benda negatif. Walakinna la yuzakki man yasha. Allah mentazkiyahkan orang yang dipilihnya. Wallahu sami'un alim. Jadi ayat-ayat tazkiyah ini ya, karena disema dalam surah Asy-Syams ada, surah Al-A'la ada tadi, surah An-Nur, surah-surah lain lagi banyak tentang tazkiyah. Banyak tentang tazkiyah. Yang penting tazkiyah ini agenda harian mukmin. Kerjanya 24 jam bertazkiyah. Nah, kita lihat suratul Baqarah. Ayat tentang tazkiyah di sana dikatakan 3 in 1. Dulu sudah pernah disebut nih bahwa dalam surah Al-Baqarah ayat tazkiyah dikaitkan dengan tilawah dan ta'lim. Dikaitkan dengan tilawah dan ta'lim. Dia tak mungkin ayat Syams saja dilihat, ayat lain tidak dilihat. Nah, tengok halaman 20. Ini tugas umat, ini tugas Muhammad. Tugas Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Habib Al-Mustafa, dan tugas umat juga. Ayat 129. Rabbana wab'ats fihim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Halaman 20 ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Dulu dah pernah disebut di sini 3. Yatlu alaihim tilawah, wa yu'allimuhum ta'lim, wa yuzakkihim tazkiyah. 3 T, tilawah, ta'lim, tazkiyah. 3 komponen ya, yang berjalan seiring, jangan ada yang tercicir. Orang tu karena tilawah tu cakap tadi, kalau dibaca sejuz sehari, kalau dia sudah meningkat sikit sejuz itu, tilawah. Kemudian ta'lim, dia karena belajar karena menambah ilmu. Ta'lim tu belajar ya. Wa yuzakkihim tazkiyah. Jadi pagi ini tajuk kita tentang surah Asy-Syams saja ya. Besok kita lanjutkan dengan bersama surah surah Al-Asr, dan kita nak kaitkan sikit antara surah Asy-Syams dengan suratul Asr. Apa kaitannya? Kaitannya dalam surah Asy-Syams manusia 2 golongan, al-falah, al-muflih, wal khaib. Khabatu khaib, orang yang berjaya, sukses, beruntung, orang yang gagal, hampa dan sengsara. Dalam suratul Asr manusia terbagi 2 juga. Unaka unasun fi khusrin, ada orang yang terpuruk dalam lembah kerugian, khusur, berarti oppositnya untung, oppositnya berjaya. Macam mana nak untung dan berjaya? Amanu wa amilus salihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Di sana 2 kategori manusia, di sini 2 kategori manusia. Dua-duanya kena diraih. Dua-duanya kena diraih. Dan suratul Asr itu lebih simpel ya. Hanya 3 ayat pendek, ini 15 ayat. Mudah-mudahan Allah membantu kita lah ya. Jangan lupa membaca doa Rasulullah SAW, doa tazkiyah ya. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Ada lagi doa nafsul mutmainnah, Allahumma inna nas'aluka nafsan bika mutmainnah tu'minu biliqa'ik wa tarda biqada'ik wa taqna bi'ataika ya rahman. Jadi ini pasangannya, doa tazkiyah dengan doa nafsul mutmainnah, karena ini mengurus nafsu ya. Mudah-mudahan Allah merahmati kita, amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina
وأرضنا وارض عنا يا كريم. نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، وزكها أنت خير من زكاها، وزكها أنت خير من زكاها. أنت وليها ومولاها، أنت وليها ومولاها، أنت ولي ومولاها، وأنت نعم المولى ونعم النصير، وأنت نعم المولى ونعم النصير، وأنت نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين، اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين، اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظنا من كل سوء، اللهم احفظنا من كل مكروه، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم احفظنا كما حفظت بعبادك الصالحين، وكما حفظت به أولياءك المتقين، وكما حفظت به أولياءك المقربين. واكتب لنا كل الخير، اللهم اكتب لنا كل الخير، اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونسألك ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا وللأحياء منا والأموات. اللهم اغفر للأحياء منا والأموات، اللهم اغفر للأحياء منا والأموات، واغفر لأهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر وارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات، وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور، وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور، وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. واجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبرنا وإياهم حفرة من حفر النيران. وأدخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار، اللهم أدخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار، اللهم أدخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. آمين آمين. تقبل الله منا منكم.